Kadamati padagbunobon ti Eric ditoy barangay Cabalayangan. Op. Pati kadwa tay dito kan ni Mang Carbo. Nang Kalbanong. Ni Bakka ng Kalrolan. Yang ina na jayin Mang Carbo. Nuang nangi. Nuang nani. Punta nangi. Ayan o. Nay. Op. Hello? Ay, mas jenaling gano ang Bakka. Marinana ka ng ulam sa ikit. Okay. Dulang ti Ilokano Channel, your ka-kwentuhan and food adventure channel.